Ég heiti Joachim B. Schmidt, ég fættur í Sviss, féll fyrir Íslandi 1996 og flutti hingað 2007. En mér langar að segja frá bókinni minni Kalman og fjallið sem svaf í þýðingu Bjarna Jónassonar. Því Kalman er vinur minn, hann er pínu sérstakur, ungur maður með þroskahömlun sem býr á Raufarhöfn. Hann er hákallaveiðimaður og sjálfskipaður sheriff staðarins og vaktar svæði með kúrekahatt, sheriffstjörnu og skambissu. En eftir, eins og honum finnst, grunsamlegt andlát afa síns, fær hann boð frá pappa sínum að koma til Bandaríkjana. Og þar gerist ýmislegt. Kalman verður handtekinn af FBI. Þessar bækur hafa verið skilgreindar sem cozy krimmar, en fyrir mér fjalla það er fyrst og fremst Kalman sjálfan og áhrifin sem hann hefur á litla samfélagið í kringum sig. Leikstjórinn Christopher Dignus hefur fengið réttindi að fá að gera sjónvarpsþættir Kalman. Og það er mjög spennandi og tekur smá stund að búa þetta til, en við býðum spennt. Forlagið.